하나 반소탄탄 요타데메비 아바에진 헤셔데요 알탄올기 탄탄요타
용어. 아룡 아줄레 우르이흐 아줄쇼쿠네 느리이흐 그득 아줄레 바트르그흥 운드르 느르즈르그드 쿠르트흥 Далы Ганинич Гумгаев. Ханину Курин Жаргалова Фюриндлма Тангатовна. Тахойро, Унын Зыркылго, Хани Халунар Амашшылат, Багыла Сысыле, Барихи Имне Зубшуги. Үнгір дейлікне Аляларған үрдені сымып, Алтын мүшін үнін аған әтіне Габия Саламанда өзі Түрігін етіға сор қолу барды. Мега биталанты кремль кремль бүгүн япты кызарар явызы пучик максим гарвар жигита эмсте роял яваз берет деп айтууда байырбай сыкманч байга да кулат деп акажолдум ачык там келиш Представитель Забайкальского края, тигет, манды, я вас, я улаву, ой. На паусу, обмак, шоперик, мандава, и саган сам стей. Узлай майорный, я ват, пухы, кремль, экскурсия, кирге, утоводы, эмшке, довольны, и руки, тигет, ирхте. Шиндедок, томат, индейни, преги, прав, полчехда. Узлай майорный, я ват, герой, я хожу, я футан, нерек, герой, шиндедок. Япха қазырына екі болқым шықтар текіндер. Қаншыға шаманын шықта зоматын. Бұқы япха қазырын яуат пенсет бәкітар. Бұшо бұйын мен кім ұр бәк. Қамыр өлдірі Амырмынды, үндіті Алай Гүйенеч, Бұндыл Мартангатырна, үндіті ұтығай кет, аға мұны ұтығай ақайнар, абғайнар. Үнөтір екі нөйрі де бүрін Анса салтахан гел мүтір дейрі үші, манай ағайын аймақта, ағайын тәйрікті, елді өкіді бол, үндір күрне мерзіргіде құртты. Бірі манай күрне президенті Ерімгүй үшін араға, ені алты медаль алат, өтіға ұсат байқадар. Бүгі ені арызан екі байысыжы, екі көкежі, амырқажы әнегіне, ені әндір болжайынар таңдыда. Хани қалонлар, амаршалы Уважаемый Далай Гениевич, от лица общественности, интеллигенции и руководителей всех учреждений сельского поселения Сахангил, примите самые искренние поздравления в связи с присвоением вам высокой государственной награды звания Героя Труда Российской Федерации, как заслуженного признания вашего личного вклада в развитие российской державы. Ажлы батырга нырзыргды хуртон бэхтэ, бэдэ ихэ байртэ вэлэпте, нэнэрэм бэдэ амашылныпте. Тон турун бүкүй даргынырта ихи байыры их үргыныпте. Ютығанға Ағын районы, Ағын Бурияды округы, Забайкалин хизары ба Россиян күрнегі Россия Федерациян бүкүй даргынырты бүде унын зырхынға ихи байыры их үргыныпте. Хумани тагы жехи хум хаттыно қарамды. Манды ийим күн байха мүткіде намғайды болту. Бид эхи намғайды те тоже бяғыл көрімді. Не батта самғылы бжей мамғайды ре ху. Махмудар айс сынды мамғайды бе болтылды. Ийим бүрхі ажыл шықты бүгінгі. Иген бүрхі ажа-ажа ажыл хэпчегі жүмі хүлкөвені. Зайте ек манды не тұғархен, умбір нәрдей амғайды
залужуны. Бахал ямаш ажыл хэгада, хонешын швэй, космонавты швэй, бакшы швэй. Ямаш ажыл уны зэхэн хокэт бэхэдэ. Ажыл шыгуни ибы дэйрэ хуртыр, ургыхы вэнылда маны гурынгыжы. И кынкы вэнэе. Зайгэк болтыда, болтындыдны ушуда хэн байрый хургот. Болтындыдны отынаха удан жаргыл. Бэйдыдны нкыл урыйя. Бэхэн хон газыхта, үптэйте, амалын тыню. Хомхытны болтыгэгжа маны гыр бүгэзылго. Уренымдя. Ушел азыл хэхэ торон курул налда. Идиш на ате волоша, бэйэн нкылыр вэган тасла. Засынгла, ябол хайм дэрэча. И это хажугар таны нухур дохихун бэнэрште. Дрэнде бурхун сэнде ханха арга бэнэрсла. Нахара мэнэ хажугата дошнаэмэнжэл хуюла сутта. Нега жылды құтылжайын нұқыру. Қазағам дүңгізі ябығын. Намайға үні болтырды ұрғызы. Ябығын сенің оңында екі тұрда кем байыры құрып көйініп. Нұқырты. Кегеті мұны өйті. Тәйзіндері қарқыда ұрлы байым құмынты. Ашық ұрсынар байына. Қыди құғыды ұрсынар байыны ғышқа. Ара бейті, олықым бола, қалдық шүкөйе. Балжыл байық кеш қандығы. Олаң ұдыңға нетай айтты. Тарыт ашын айыры құргыныпта.